Bonjour les amis, on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va parler sur les opérations menées étrangères pour le module de la comptabilité approfondie. Alors, exactement, les écarts de conversion actifs et passifs. D'accord. Premièrement, les opérations monnaie étrangère, c'est qu'on a les entreprises qui durent des transactions avec l'étranger. Il y a des entreprises par exemple qui à l'étranger alors qu'ils durent des factures avec une monnaie étrangère avec devise. هذيك la monnaie étrangère كما كتعرفوا ان le cours دائما كيتبدل. تلقى par exemple الكور ديال devise ديال اليوم ماشي بحال ديال السيمانه الجايه في المارشي دو شانج. تكون دائما une variation ديال les cours de change. Il se varie avec le temps. Alors pour les entreprises adultes durent des transactions avec l'étranger, avec les entreprises étrangères, ils durent une valorisation, une régularisation de la variation de la devise. L'entreprise maghribiya c'est-à-dire la comptabilité ديالها avec la monnaie qui circule au Maroc يعني اللي هي الدرهم. la comptabilité ديالها كلها خاصها تكون في الدرهم. alors منين كتجيها شي فاكتور ولا كتصيفط ليا شي فاكتور على l'étranger تتكون هي بالديفيز. alors ما يمكنش تدخل une facture اللي هي في الديفيز تدخلها في la comptabilité. داكشي علاش l'entreprise خاصها دير une régularisation ديال هاد la variation ديال الديفيز. داكشي اللي غادي نشوفوه في هاد الدرس ديال اليوم. غادي نشوفوا لي ديفيرون ايتاب اللي خاصنا نديرو فيهم لا فالوريزاسيون ديال الديفيز ou la comptabilisation ديال هادوك les opérations monnaie étrangère. Alors premièrement غادي نبداو بلا première étape اللي هي traitement comptable des opérations monnaie étrangère à la date d'entrée. يعني فاش يلاه كتدخل عندنا هذيك لا مارشانديز ولا حيت les opérations monnaie étrangère تيكونوا في بزاف ديال les opérations. par exemple تكون في l'achat de marchandises ولا vente de marchandises, تيكون في les immobilisations وتيكون حتى par exemple في l'octroi de crédit. يعني الا درنا par exemple un crédit par un établissement financier qui existe à l'étranger. هنا خاصنا نديرو un traitement comptable ديال هاد les opérations en devise. d'accord. alors في la date d'entrée, alors هاد l'exemple غادي نشوفو غير les marchandises باش نسهلو l'exemple وباش نفسرو بطريقه سهله كيفاش كيدوزو هاد traitement comptable ديال هاد les opérations. alors par exemple شرينا une marchandise في la date d'entrée ديال هذيك la marchandise la facture كتجينا بالديفيز. alors كما قلت في الاول لهذيك لا فاكتور اللي جاينا بالديفيز حنا في لا كونطابيليتي ديالنا خاصنا ندخلوها بلا موني اللي كاينه في الماروك اللي هي الدرهم. لا كونطابيليتي خاصها تكون عندنا كلها بالدرهم. alors غنشوفوا هذا l'exemple en cas d'achat. l'achat de marchandises. alors le 3/2/2021 la société X a acheté des marchandises pour un montant de 7500 euros. le cours d'euro à cette date est de 9,80. alors غادي نشوفوا la comptabilisation كيفاش غادي نديرو حتى نكونطابيليزيو هاد l'opération. pour هاد l'opération c'est une opération simple. درنا une achat de marchandises غادي تكون في la classe 6 achat de marchandises et puis on va créditer le compte client. alors soit on va créditer le compte fournisseur. alors هنايا في هاد l'exemple غادي نحاولوا نبسطوا شي شويه. درنا غير le compte fournisseur. درنا supposons que la dette c'est à court terme. par exemple il a quand la dette à long terme غادي soit on va créditer le compte fournisseur d'immobilisation ou il a quand pour ou la dette sur acquisition d'immobilisation. il a en ce qui concerne l'achat d'immobilisation هنا عندنا achat de marchandises وعندنا une dette à court terme غادي نكريديتيو juste le compte fournisseur. alors غادي تكون عندنا l'opération l'enregistrement هو هذا achat de marchandises en débit et le compte fournisseur en crédit. alors هنا فين كاين الاختلاف هذه une opération simple ديال un enregistrement de facture d'achat. فين كاين الاختلاف هنايا هو le montant اللي غادي نديرو في الديبي اللي نديرو في الكريدي. alors le montant اللي غادي نenregistrer فيه هاد l'opération c'est l'équivalent ديال هذاك l'euro en dirham. غنشدو 7500 ونضربوها في le cours de l'euro à cette date اللي درنا فيه l'achat اللي هو le 3/2/2021 اللي هي 9,80. غادي تعطينا
73500 اللي غادي تكون في الديبي وغادي تكون عندنا لا ميم شوز اون كريدي. Alors c'est une opération simple في la date d'entrée, c'est juste l'enregistrement comptable ديال la facture d'achat, juste في le montant خاصو يكون عندنا enregistré بالدرهم ماشي بالeuro. Alors, نشوفوا في le cas de la vente, la même chose, le 3/2/2021, la société X a vendu de marchandises pour un montant de 7500 euros et le cours de l'euro à cette date est de 9,80. La même chose, c'est une facture simple de vente. On va créditer le vente de marchandises dans la classe 7 et on va débiter le compte client. On suppose que la dette c'est à court terme, c'est-à-dire alors on va débiter le compte client. Alors à dire qu'on a dans l'opération client débit et le vente de marchandises le crédit avec le montant de 7500 euros fois 9,80. Alors la date d'entrée comme j'ai déjà dit, alors c'est une opération simple, c'est juste il faut enregistrer le montant avec l'équivalent de dirham, c'est pas l'euro. Alors d'abord غادي نشوفوا dans un autre moment la date d'inventaire. Alors supposons que par exemple حنا غادي نشدو دائما هذا l'exemple هذا اللي عطيتكم هنايا باش نحاولوا نمشيو عليه في كاع لي زيتاب باش ما نكثرش عليكم لي زيكزامبل تفهموا اكثر. Alors supposons هنايا هاد l'entreprise هادي في le cas d'achat اللي شرات les marchandises ب 7500 euros. Alors le fournisseur, alors c'est une dette parce que on a acheté شرينا المارشانديز من عند هذاك le fournisseur. Alors c'est une dette envers هذاك le fournisseur. خاصنا نخلصوا هذاك le fournisseur. Alors supposons que هذاك le fournisseur قال لنا مثلا ما نخلصوه على تل العام الجاي تل 2022. Alors tel 2022 normalement من هاد لا دات اللي هي le 3/2/2021 حتى le 31/12/2021 يعني fin d'année date d'inventaire. Le cours de l'euro, il se varie. J'ai déjà dit le marché de change, دائما il se varie avec le temps. Alors, le cours de l'euro, il يبقاش من هو 9,80 في le 3/2 حتى le 31/12/2021. Il se varie. وديجا كما تعرفوا في l'inventaire, اشنا هو l'inventaire دائما هو la valorisation ديال كاع دوك les actifs والباسيف اللي عندنا في l'entreprise. كاع l'actif اللي عندنا في l'entreprise خاصو يدخل بالقيمه الحقيقيه ديالو في le 31/12/2021. C'est pour cela كنديروا les amortissements, كنديروا les provisions ou كنديروا aussi l'écart de conversion اللي هي هذيك la valorisation ديال l'euro. Alors هاد la facture d'achat اللي عندنا حنايا بهذا المونطون ديال 73500 درهم هي ماشي القيمه الحقيقيه ديالها. القيمه الحقيقيه ديالها في لو 3/2/2021 مي القيمه الحقيقيه ديالها في لو 31/12/2021 تقدر تبدل حيت لو كور دو لورو غادي تبدل. دونك في لا دات دانفونتير il faut régulariser هذاك لو كور دو لورو, il faut régulariser هاد لا فاكتور. داكشي اللي غادي نشوفو في لا دات دانفونتير اشنا هو لونجسترومون كونطابل اللي غادي نديرو. غنشوفو بروميير كا l'écart, عندنا جوج ديال les écarts de conversion, كاين l'écart de conversion actif et كاين l'écart de conversion passif. واحد l'écart de conversion actif هو la perte فاش يكون عندنا فاش تكون عندنا une perte de l'euro, une perte de devise, ou l'écart de conversion passif فاش يكون عندنا un gain. Alors غادي نبداو بليكار دو كونفرسيون باسيف فاش يكون عندنا lorsqu'il s'agit d'un gain. C'est un gain, juste pour vous dire, alors c'est un gain qui est latent. C'est pas, on peut dire, c'est probant. C'est pas parce que l'écart de, comme j'ai déjà dit, alors devise, il se varie. اليوم يقدر يكون ب 9, alors par exemple اليوم يقدر يكون ب 9, غدا يكون ب 10. Alors c'est un écart de conversion qui est latent, qui est probant. Alors نشوفوا le premier exemple. دائما هو هذا اللي عندنا في le cas d'achat. اللي شرينا une marchandise بواحد لو مونطون اللي هو 7500 euros. داكوغ غادي نشوفوا هذا ليكزامبل هذا في لا دات دانفونتير اشنو غادي يوقع. الوغ قالوا لينا بلي لو 31/12/2021 اللي هي لا دات دانفونتير لو كور دو لورو اي دو 9,75. الوغ كان عندنا ب 9,80 ولا عندنا ب 9,75. الوغ كما تشوفوا لو كور هبط, كان عندنا ب 9.80 ولا عندنا ب 9.75. وهنايا هاد لا فاكتور هادي سي اون ديت. alors c'est une dette envers le fournisseur. par exemple باش نقرب لكم الفكره اكثر, au lieu de نخلصوا هذاك لو فورنيسور ب 9.80 غادي نخلصوه غير ب 9.75.
le cours الثمن ديال l'euro نزل لينا من 9.80 ل 9.75 et puisque هذه c'est une dette حنا اللي خاصنا نخلصوها donc c'est une diminution des dettes circulantes donc حنايا رابحين حيت لا dette ديالنا نزلات au lieu de نخلصوا هذاك لو كليون ب 9.80 ولينا نخلصوه ب 9.75 هذه هي باش نفسر لكم كيفاش اما هي راه باقي ما غاديش نخلصوه حيت كما قلت لكم ديجا باغ اكزومبل الفورنيسور اتفق معنا اننا غادي نخلصوه حتى ل 2022 مي حنايا خاصنا نديروا لا ريغولاريزاسيون ديال هاد لا فارياسيون ديال لو كور دو لورو داكور alors le cours ديالنا هبط. C'est une diminution de dette circulante, donc c'est un écart de conversion passif, puisque c'est un gain. Alors l'enregistrement dialo غادي يكون بحال هكا. On va débiter le compte fournisseur puisque c'est une dette envers les fournisseurs, تتكون دائما في الباسيف, mais puisque c'est un gain, alors غادي تنقص لينا la valeur ديال هذيك la dette. Donc on va débiter le fournisseur باش يتنقص لينا من le compte fournisseur. Et l'écart de conversion passif, c'est un compte de la classe 4. Alors تيكون في le crédit, il a قلبتو في la classe 4 تلقاو écart de conversion passif كاينه diminution des dettes circulantes, augmentation des créances circulantes lorsqu'il s'agit d'un gain. Alors, ça se fait les crédits. Et le montant, غادي débiter le compte fournisseur, en créditer le compte diminution des dettes circulantes, هو le montant ديال هذيك la variation ديال le cours. ما بين le 3/2 2021 اللي كانت 9.80 وما بين le 31/12 2021 اللي هي 9.80 ناقص 9.75 ونضربوها في لو مونطون ديال لا فاكتور اللي هي 7500 اورو بتعطينا 375. هاد لا فارياسيون هي اللي خاصنا نقيدوها في l'écart de conversion passif la date d'inventaire. Alors allez, je vous le deuxième exemple lorsqu'il s'agit d'une créance. Alors c'est une vente, puisque c'est une vente, alors c'est une créance envers avec le client. On a vendu une marchandise pour un montant de 7500 euros. Le cours d'Aiman كان هو 9,80. هنايا قالوا لنا بلي 31/12/2021 le cours de l'euro est de 9,85. alors كان ب 9.80 دابا ولا ب 9.85 دونك تزاد لينا لو كور. alors باش نفسروها اكثر بحال قلنا بلي لو كور لو كليون au lieu de يخلصنا ب 9.80 غادي يولي يخلصنا ب 9.85 دونك حنايا رابحين. دونك تزادت لينا لا كريونس. فاش تزاد لينا لا كريونس سي ان غان, سي ان écart de conversion passif. alors l'enregistrement ديالها غادي يكون كيما هكا. on va débiter le compte client et on va créditer augmentation des créances circulantes puisque c'est un écart de conversion passif alors de la classe 4 خاص يكون en crédit. et pour le montant ديال هذيك la variation de cours de l'euro من 9,80 9,85 alors il se varie avec 0,05 centimes fois 7500 euros اللي بتعطينا هي 375. alors هذا هو l'enregistrement comptable في la date d'inventaire pour l'écart de conversion passif. alors lorsqu'il s'agit d'un gain latent pardon. alors d'abord غادي نشوفوا l'écart de conversion actif lorsqu'il s'agit d'une perte latente. alors il a مشيتو le plan comptable غادي تلقاو l'écart de conversion actif soit كيكون في long terme ولا le court terme. alors l'écart de conversion passif تيكون عندنا في la classe 1 et في la classe 4 و l'écart de conversion actif تيكون عندنا في la classe 3 et la classe 2. alors il a مشيتو l'écart de conversion actif le plan comptable في la classe 3 غادي تلقاو normalement augmentation des dettes circulantes et diminution des créances circulantes. alors فاش تكون عندنا augmentation des dettes circulantes alors c'est une perte latente et فاش تكون عندنا diminution des créances circulantes c'est une perte latente aussi. d'accord. alors l'enregistrement comptable ديال l'écart de conversion actif غادي نشوفوا في même exemple دائما في هذا l'exemple الاول في لو كا داشا فاش كان عندنا لو كور égal à 9,80. alors هنايا في هذا لو كا هذا supposons que قالوا لينا ان لو كور في le 31/12/2021 هو 10 درهم. alors كان عندنا ب 9,80 ودابا ولا عندنا ب 10 دراهم donc le cours تزاد لينا. et puisqu'il s'agit d'une dette toujours, c'est une dette envers le fournisseur,
c'est une augmentation des dettes circulantes parce que au lieu de نخلصوا هذاك le fournisseur بواحد le cours اللي هو 9,80 ولا نخلصوه بان كور de 10 dirhams alors تزادت لينا هذيك لا ديت ديالنا دونك حنا خاسرين alors كيفاش غادي نقيدوا هاد l'opération l'augmentation des dettes circulantes غادي تكون عندنا في le débit puisque c'est un compte de la classe 3 et on va créditer le compte fournisseur 4411 avec le montant de la variation de cours de change من 9.80 حتى ل 10 dirhams اللي هي 0,20 centimes fois 7500 euros اللي هي 1500 dirhams هذيك هي لا فارياسيون هذاك هو لو مونطون اللي غادي نونجستروه في الديبي وفي الكريدي الوغ هنا في هاد لوبيراسيون ديال لي كار دو كونفيرسيون اكتيف كاينه واحد الحاجه زايده كاينه واحد ماشي كومبليفيكاسيون ولكن كاينه واحد الحاجه زايده على لي كار دو كونفيرسيون لونجسترومون كونطابل ديال لي كار دو كونفيرسيون باسيف علاش حيت كيما قلت ديجا لي كار دو كونفيرسيون اكتيف سي اون بيرت لاتونت كما تعرفوا فاش تكون عندنا une perte une diminution d'actifs خاصنا نديروا لا provision في les travaux d'inventaire parce que les provisions اشنا هي toute diminution d'éléments d'actifs et puisque c'est une perte latente c'est une perte probante خاصنا نديروا ليها la provision ديالها alors on va débiter le compte dotation provision pour risque et charges financiers d'accord et on va créditer provision pour perte de change pour le même montant dialectique la variation de cours de l'euro. D'accord, puisque comme j'ai déjà dit, alors c'est une perte, il faut constater la provision dial la variation de cours de devise. D'accord, هذا هو l'enregistrement comptable ديال les cas de conversion actifs en cas d'augmentation des dettes lorsqu'il s'agit d'une facture d'achat. Alors, هنشوفوا le même exemple اللي قبل اللي هو en cas de la vente. On a vendu une marchandise pour le montant de 7500 euros et le cours de l'euro دائما هو 9,80. Alors, on suppose que le cours de l'euro en 31/12/2021 est de 9,60 dirhams. Alors, quand on a le cours de 9,80 ou de 9,50. Alors, il s'agit d'une facture de vente. Alors, c'est une créance envers avec le client. D'accord. Et lorsqu'il s'agit d'une créance, alors une facture vente, au lieu de هذاك الكليان يخلصنا ب 9.80 ولا غادي يخلصنا هي ب 9.50 دونك هو رابح وحنايا خاسرين هذيك la différence. Alors c'est une diminution des créances circulantes اللي خاصنا نديروا لها la régularisation ديالها. Alors la régularisation غتكون بهذا الشكل. On va débiter le compte diminution des créances circulantes toujours dans la classe 3 et on va créditer le compte client puisqu'il s'agit d'une facture c'est une créance d'une facture vente. Alors le montant qu'on va débiter, on va créditer, c'est la variation toujours de cours de l'euro من la date d'entrée à la date d'inventaire. كان عندنا ب 9.80 ولا عندنا ب 9.50 اللي هي une variation de 0,30 fois 7500 غادي تعطينا 2250. Alors toujours on va constater la provision puisque il s'agit d'une perte latente. On va débiter le compte dotation provision pour risque et charges financiers et on va créditer provision pour perte de change pour le même montant d'IL. La variation ديال le cours de change, le cours de devise من ديال le 3 de 2021 حتى la date d'inventaire اللي هي le 31/12/2021. D'accord. Alors هذا هو l'enregistrement comptable في la date d'inventaire اللي كاينه فيه دائما واحد زياده ديال البروفيزيون la constatation de provision اللي ما خاصناش نساوها. D'accord. Et دابا غادي نشوفوا فاش الكليان ولا فاش الفورنيسور كنبغيو نريغليو هذيك لا فاكتور يعني سواء الكليان بغى يخلصنا سواء حنا بغينا نخلصوا الفورنيسور. على فاش غادي نبغيو نخلصوا لو فورنيسور لو مومون او بغينا نخلصوا لو فورنيسور او لو كليون بغى يخلصنا خاصنا نكونطابيليزيو هذاك لو ريغلومون في لو مومون او avec le montant ديال هذاك لو كور في هذاك لو جور. يعني supposons في هذا l'exercice هذا غادي نديروا ان لو كليون ولا ان هذا لو فورنيسور اتفقنا معاه غادي نخلصوا ليه لا ديت قبل لا دات دانفونتير. الوغ اتفقنا معاه باغ اكزومبل نخلصوا ليه في لو 28/4/2021 غادي نخلصوا ليه اون بارتي ديال هذيك لا فاكتور. الوغ هنا غادي نشوفوا التريتمون كونطابل في هاد لا دات دو ريغلومون اللي هي لو 28/4/2021.
Alors, la société X a réglé 2500 euros de sa dette. Le cours à cette date est de 10 dirhams. Alors, دائما كنا قلنا هنايا دائما هنشوفوا هذا l'exemple في لو كا داشا لا سوسيتي اكس فاش شرينا من عندها فاش شرينا لا مارشانديز ب 7500 euros on verra داك لو فورنيسور لو كور كان 9,80 داكوغ اتفقنا مع هذا لو فورنيسور اننا نخلصوه في لو 28 4 2021 في لو 28 4 2021 لو كور تبدل ولا ب 10 دراهم كان عندنا ب 9.80 فاش دخلت لينا لا مارشانديز ولا لينا دابا ب 10 دراهم. Alors, normalement, هنايا لا ديت اشنو سي اون ديت انفير لو فورنيسور كنا نخلصوا داك لو فورنيسور ب 9.80 دابا ملي تزاد لينا لو كور ولينا نخلصوه ب 10 دراهم دونك حنا خاسرين سي اون اوغمونطاسيون دي ديت. alors هاد لا بارتي ديال لا فاكتور اللي هي 2500 اورو تزادت لينا القيمه ديالها من نهار تزادت لينا هاد لا ديت ديالها من نهار لو 3 2 حتى لو 28 4. alors هاد لا فارياسيون normalement هاد l'enregistrement on va débiter toujours le compte fournisseur puisque حنايا خلصنا le fournisseur. On va solder avec la partie ديال 2500 euros, d'accord, avec le montant ديال 24500. علاش 24500 normalement خاصنا le solde اللي كان عندنا هنايا في le compte fournisseur في الاول فاش انغيسترينا لو كونت فورنيسور كان عندنا بلو كور ديال 9.80 اللي هي 9.80 فوا 7500 اورو اللي هي القيمه باش كريديتينا لو كونت فورنيسور اللي هي 73500 باغ لو كور ديال 9.80. لا ميم شوز هذيك لا بارتي اللي خلصنا من لا فاكتور اللي هي 2500 اورو خاصنا ندخلوها بالقيمه اللي ديجا كريديتينا بها. الوغ غادي نشدو 2500 درهم وغنضربوها في 9.80 وغادي تعطينا 24500 درهم اللي هي القيمه ديال هاد لا بارتي ديال لا فاكتور اللي هي 2500 اورو اللي كريديتينا بها هذيك لا ديت في النهار الاول اللي دخلت لنا لا مارشانديز. هي القيمه الحقيقيه ديالتها النهار اللي دخلت لنا لا مارشانديز خاصنا نسولديوها بها. الوغ لا بنك اشنو دخلنا لا بنك حنايا في لو 28 4 2021 القيمه اللي دخلت لينا حنايا في لا بنك القيمه باردون اللي خرجنا حنايا من لا بنك حيت سي اون ديت حنا اللي خلصناها القيمه اللي خرجنا حنايا من لا بنك هي 2500 اورو فوا 10 دراهم يعني لو كور ديال لورو في لو 28 4 2021. الوغ بتعطينا 25000 درهم وهذاك الفرق ما بين 24500 درهم و 25000 درهم هي لا فارياسيون ديال لو كور من لو 3 2 حتى لو 28 4. الوغ اللي هي كان عندنا ب 9.20 ولا ب 9.80 ولا عندنا ب 10 دراهم اللي هي 0.20 خاصنا نضربوها نورمالمون في 2500 اورو بتعطينا 500 درهم ولا تو سامبلومون نديرو 25000 درهم ناقص 24500 درهم تعطينا 500 درهم. هذيك 500 درهم اشنو سي اون بيرت دو شانج حنا خاسرين بيسكو خلصنا واحد لا ديت اكثر من هذاك الشيء اللي كنا غادي نخلصوها في لا دات دونطري ديال هذيك لا مارشانديز. Alors le compte perte de change c'est un compte de la classe 6 c'est un compte de charge et c'est une perte il faut la débiter. Alors le deuxième exemple فاش كان عندنا une facture d'achat alors c'est une créance envers le client toujours on a vendu donc les marchandises 7500 euros et le cours de l'euro كان عندنا هو 9.80 في le 3 de 2021. alors هنا قالوا لينا بلي خلصنا هذاك خلصنا لو كليون في لو 28 4 2021 لا سوسيتي اكس ا انكيسي 3000 اورو auprès de son client. هذاك الكليان خلص لينا واحد البارتي من هذيك 7500 اورو خلص لينا 3000 اورو. alors le cours à cette date est de 10 dirhams 10 دراهم في لو 28 4 2021. normalement alors في لو 3 2 2021 كان عندنا لو كور هو 9.80 ولا عندنا ب 10 دراهم. الوغ لو كليون او ليو دو يخلصنا ب 9.80 ولا خلصنا ب 10 دراهم دونك هو خاسر وحنايا رابحين حيت زادت لينا القيمه ديال لي كريونس سيركيلونت سي اون اوغمونطاسيون دي كريونس سيركيلونت. الوغ لونجسترمون ديالها غادي يكون بهذا الشكل. لا بنك القيمه الحقيقيه اللي دخلت لينا حنايا في لا بنك هي 3000 اورو فوا لو كور ديال دوفيز في هذيك لا دات ديال 28 4 2021 اللي 10 دراهم. الوغ غادي نشدو 3000 نضربوها في 10 دراهم بتعطينا 30000 درهم. الوغ اي اون فا كريديتي في كونتر بارتي اون فا كريديتي لو كونت كليون 24 21
puisque il s'agit d'une créance, c'est une facture vente. Déjà كانت عندنا débité بالقيمة ديال كانت عندنا ديبيتي بالقيمه ديال 73500 درهم بلو كور ديال 9.80. الوغ القيمه دابا اللي غادي ديبيتي نورمالمون اللي غادي نسولديوها بها هذيك لابارتي ديال 3000 اورو هي القيمه اللي كانت عندنا اللي دخلت عندنا في الاول لا مارشانديز اللي هي بالكور ديال 9.80. الوغ غادي نشدو 3000 اورو غادي نضربوها في 9.80 بتعطينا 29400. اي هذيك لا فارياسيون ما بين 30000 و 29400 اللي هي 600 درهم، ولا بطريقه اخرى 10 دراهم ناقص 9.80 ملتيبليي بار 3000 اورو. هذيك لا فارياسيون ديال لو كور سي ان غان دو شانج بويسكو il s'agit d'une créance au lieu de خلصنا هذاك لو كليون ب 9.80 ولا خلصنا ب 10 درهم دونك رابحين. c'est un gain de change et c'est un compte de la classe 7. Il faut le créditer. Alors les comptes de produits on le crédite. Alors هذا هو الدرس نورمالمون ديال اليوم بطريقه بسيطه. لي كار دو كونفرسيون ما فيهش في لونجسترمون كونطابل ديالو ما فيهش شي كومبليسيتي، راه غير في لي زيكزارسيس تيكون عندنا شي شويه خاص شويه التركيز، حيت فاش يتخربق لينا باغ اكزومبل لا دات دو ريغلومون تكون قبل لا دات دانفونتير ولا لا دات دانفونتير تكون عندنا من بعد لا دات دو ريغلومون، هنا تتخربق لينا شي شويه الحساب. باغ اكزومبل خيت واحد الحاجه نسيت ما قلتها لكم، ان في لا دات دانفونتير الحاجه الضروريه في لي كار دو كونفرسيون اكتيف هو دائما لي كار دو كونفرسيون اكتيف ولا لي كار دو كونفرسيون باسيف بجوجهم خاصنا il faut contrepassé هذيك l'écriture في le début ديال l'exercice suivant. alors في le 1 2022 خاصنا نكونترباسي هاد l'écriture اللي درنا. et plus pour les cas de conversion active خاصنا نكونترباسي حتى la constatation de provision. هذيك la provision اللي درناها on doit la contrepasser par une reprise. alors هنا فين تيكون عندنا الفرق فاش تكون عندنا لا دات ريغلومون قبل لا دات دانفونتير ولا العكس. هنا تتكون عندنا واحد لا كومبليسيتي في لي زيكزارسيس، غير خاص ليها شويه ديال التركيز وان شاء الله غادي نطبق معكم ندير معكم دي زيكزارسيس غادي تفهموا بلوس لونجسترمون كونطابل ديال لي كار دو كونفرسيون من لا دات دونطري حتى لا دات دو ريغلومون ولا حتى لا دات دانفونتير. alors صافي هذا هو الدرس ديال لي كار دو كونفرسيون. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو ديال لي زيكزارسيس pour les cartes de conversion ان شاء الله.